Haimena chu kelum da. Aize chuna kelum ki tat rabe hi gu da, ailu ai kelum ki chuna kelum tat ze bammibe ziegene lame hangsama sap kau lamui, ailu ze pelung gu lu ze teilia ra ge haimena ze tew ra da. Aize hela gu photo ramme dai ra. Chuna kakellumme ze tingnai mikia kau da, ailu ze chuna aize kelum tat ze bamme ze ai tingnai mikia ze chuna kakelum kau da, ailu aibe leutew kam kelum kam ailu dezaine lungki kelum ki lungme aigene la gene leutew di dai. Chuna tingnai mikia kam mai lu ze kelo ge pesuitewbe peu ne kelum ze lamui da. Chuna nangnui ngau ze bam zai ze tingnai mikia lube chang kakelum kau da. Chuna kelum mai ge bechâng ze kelum ki ne heleu tewbe da. Ngau ze bam zai ze kelum ki lung ki ne heleu tewbe. Tewgutbe loi gai lube chang chuna mi hang hang zai ze kelum gu da ta. Dai ba ma. Chowki ga.